Tháinig an scéal a níor a dua ar chuileáin ar maidin nuair a dógur Nicola Sturgeon grosí le hAlban as oifig. Fahan na pásanta a bhí ag eisle na cinenne dúirtí a rágra ahrú síals dhéithre. In my head and in my heart, I know that time is now. Politúir fíor chumasachaí ach bhí brúhartha le rion seachtaí anuas de réir sanolaithe politúil. Ní rósúil agin godarlatha seo agus an aríú ní léir codí a chúis leis a cheniu ag Nicola Sturgeon éirí. Bhí si fi bhrú ar gróí éagsúla ach níos táhachttaí na sin beidir tá an deachreacht a bhí ag í dar a réfar na bhaintteach a náineann an ardia ar an dachaíocht donneas bachas a chonigmid nuair a bhí si ina Céad-Aire. Dúirt an Céad-Aire Sturgeon go bhfuil síal na políochta a fáil níos cruachta agus níos déine le blianta beag anuas. Bhí ceis na políochta inscinne cromhhainais sa tír agus an brú a géirú ón bhaachtas le neamhsplachas a bhaint amach go hAlban. Si an tara airgadis TG4 sa bhfuil gala ceice raibh na cotíontachta le hiocht a gcóirbeacht ar an Céad-Aire Sturgeon. Tá runch daoine a thucaláfa ag gáil na háit, beidir ar an airgadis Céad Forbes an úsin bhíú géalaigh na hAlban ag Céad-Aire na hAlban donna chéad uair riú, nó beidir ír cheanara an SNP ag Westminster Angus Robertson, ach níl an éon tachaíocht farsanta ag duine acu agus a bhí agus a táfás ag Nicola Sturgeon. Támid fearbríocht de Nicola Sturgeon Céad-Aire na hAlban, Polatar Cliste, Mishnach agus Láidir agus cara an Éireann agus cara an Eorpach. Fanna Nicola Sturgeon am muna cuid códaí go dtí go raibh nó for cóirbe ara. Éirí Nuacht TG4.